Чурапчы улууһун 85 саастаах ытык кырдьаҕаһа Афанасий Дорофеев тымныыга дьарыктанан хаарынан суунан ойбоҥҥо сөтүөлээн ыарахан ыарыыттан босхоломмут. Афанасий Дмитриевич билиитин-көрүүтүн аан дойду учуонайдара сэҥэрдилэр. Афанасий Дмитриевич ойбоҥҥо сөтүөлээн тымныынан эмтэммитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Тымныыны туһаныы туһатын туһунан республика үгүс улуустарыгар сылдьысалаан бэрт элбэхтик кэпсээтэ, кэпсии да сылдьар. Алтынньы ыйга Сочига аан дойдутааҕы конференцияҕа кыттыыны ылла, дакылаат аахта, маастар-кылаастары көрдөртөөн омук дойдуларын учуонайдарын, эмчиттэрин болҕомтолорун тарта. Опытын дьоҥҥо тарҕатыахха наада диэн. Кырдьык бэйэтэ наһаа энергичнай уонна наһаа мудрай киһи. Ону бары сөхтүлэр. Тымныыны кини билиҥҥи бу биһи бары наһаа цивилизация итиигэ, комфортка, уютка наһаа убанар дьоҥҥо бу тымныыны эмиэ туһаныахха сөп диэн айылҕа сокуонун кэһимиэххэ наада. Аан дойдуга Россияҕа даҕаны тымныынан дьарыктанааччылар бааллар. Ол гынан баран Афанасий Дорофеев методиката, ньымата киһи этигэр-хааныгар туһалаахтык дьайар уратылардаах. Мин дочкам вообще олох атын эбит. Ити өбүгэлэрбит эппит этиилэрэ оруобуна сөп эбит. Тымныыны эккэр-сииҥҥэр иҥэримэ, ыарыһах оккуран буолуон диэбиттэриттэн мин күлүүс тылын ылбытым. Саха Порфирия Афанасий Дорофеев тымныыны сатаан туһанар, доруобуйаны бөҕөргөтөр ньымалара мантан ыла аан дойдуга тарҕаныахтара. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.